א גוט מארגן פרייטאג ערב שבת קודש פרשת ויקרא. אה wow, אונז האמיר אסאך צו לערנען היינט, אבער אונז האמיר ווייניג צייט. ס'איז געווען א מורא'דיגע event נעכטן, איך קען נאכנישט מסביר זיין ווי אזוי ס'איז געווען, ווייל ס'איז נאכנישט געשען. איך לערן עס צו יעצט, עס איז דאנערשטאג, בעצם זאג עס נישט פאר קיינעם דאס, עס איז א סוד סודות, because איך דארף יעצט לערנען אז כדי ס'זאל ארויפגיין מארגן און זאלסט קענען פארטאגס שוין דאס לערנען. but כ'קען קענען זונטאג געבן א full report וויאזוי ס'איז געווען די big picture, אבער ביזדערווייל קען איך ענק זאגן אויף וויפיל איך ווייס, עס איז amazing. Amazing. דער עולם וואס ווייסט שוין וועגן דעם איז משוגע געווארן פאר דעם. Anyways, כ'האב געהאט אויכעט נעכטן נאכט, ס'האט שוין נאכט פארדעם, א מצוה טאנץ, וואס כ'האב last minute אנגענומען, ס'איז נישט געווען, לכתחילה האב איך געדארפט האבן זיך אנגרייטן פאר די שיעור, און זיך אנגרייטן פאר די event, און אלעס צוזאמען, אבער למעשה וואס איז געשען א מעשה, איינער פון די חשוב'ע בדחנים האבן מיך געקאלט מיט אן emergency, ער ער נעמט ארויס זיין calendar צו טשעקן די זיין זיין קומענדיגע דזשאב, און ער גייט זיך אנגרייטן פאר דעם דזשאב, ער קוקט אריין זעט ער אינעווייניג אין calendar צוויי חתונות וואס ער האט דעם זעלבע נאכט, כאפט אים א שאק, אוי וויי וואס טו איך דא, אפשר איינס צו טון נאכדעם נאכאמאל, איינס איז אין ברוקלין אין קווינס און די צווייטע איז אין לעיקוואד און ער ווייסט נישט וויאזוי גייט ערמעגליך זיין דעם, קיינער וויל נישט back ן אויף יעדער זאגט וואס הייסט איך האב דיך געבוקט און הייבט אן צו טראגן אנדערע שבתחנים קיינער האט נישט געוואלט הערן ווילאנג ער האט געזאגט מיין נאמען און דעמאלטס האט מען געזאגט אזוי ניחמתני ניחמתני לאמיר זעהן צו ער איז available איך זאג איך בין נישט available ווייל איך בין busy איך מוז זיך אנגרייטן איך האב נישט קיין צייט איך ממש ממש מיט א כ'האב מיך מסירות נפש האב איך געזאגט פיין כ'וועל עס טון, למעשה איז געווען נעכטן און ס'איז געווען א מורא'דיגע beautiful מצוה טאנץ, זיי האבן אזוי הנאה געהאט, זיי זאגן עס איז געווען לכתחילה אריבער, זיי האבן זייער הנאה געהאט און ס'איז אויסגעקומען ממש אזוי באשערט, נישט אזוי בדיעבד, okay ס'איז שוין געווען גוט ווייל דו ביסט געקומען, זיי האבן הנאה געהאט זייער שטארק אויב איך מעג עס זאגן myself, און כ'האב אויפגערופן דארטן א רבי, די ערשטע האב איך אויפגערופן א רבי כבוד קדושת אדמו"ר שליט"א, און ער קומט צו, ער געבט מיך די מצוה, די שבת געלט, לייגט ער אריין די הענט אין מיין האנט און ער זאגט מיר שכוח פאר די שיעורים, זייער גוטע שיעורים. האב איך הנאה געהאט אז אפילו די רעבעס האלטן מיט די שיעורים, און איך האב ווי איך האב שוין געזאגט איינער פון תלמידי חכמים זענען צוגעקומען צו זאגן אפילו גאונים האבן הנאה פון דיין תורה ווייל דו געסט עס איבער אין א healing way, וואס טייטש אין א healing way? ס'דא פלעצער וואס זענען געווארן אזוי ווי איבערגעגעבן געווארן אין זייער מדינים, איך בין ממתיק די דינים. Okay, so אויך איז געווען די יארצייט היינט, וואס טייטשט ראש חודש ניסן איז געווען די יארצייט פון, נישט די יארצייט, די birthday פון ר' נחמן, די הייליגע ר' נחמן. So מען זאגט אין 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 מען זאגט נאך פון פון צדיקים, אפשר פון פון ליובאוויטשער רבי אדער פון אנדערע, אז פארוואס איז די celebration פון א birthday, ווייל די birthday איז די טאג וואס די אייבערשטער האט באשלאסן אז די וועלט קען נישט אנגיין אן דיר. און ר' נחמן, מען זאגט עס פון ר' נחמן? ווי זעהט מען עס פון ר' נחמן? האסט אמאל געזעהן ווי ס'שטייט? ניין, מען זאגט עס נאך, מען זאגט די רבי, מען ווייסט נישט ווער די רבי איז, ווענדט זיך ווער די רבי איז. So, עס קען זיין מען זאגט עס נאך פון ר' נחמן, but ר' נחמן איז ממש אזוי. ר' נחמן זאגט אז טוב שלא נברא משנברא, עס שטייט אז מען זאל, בעסער זאלסטו נישט געבוירן ווערן. יא, ניין, דו ביסט געבוירן. ביסט געבוירן, איז נישטא קיין question, but עס קומט שוין נישט. איז זיכער לכתחילה דער אייבערשטער האט דיך געוואלט האבן, אז די וועלט דארף דיך האבן. נאר שטעלט זיך פאר, חלילה וחס, ווען ס'קומט די טאג וואס ר' נחמן דארף געבוירן ווערן, און oops, נישט געלונגען, ס'איז נישט געשען. וואסערע מין depressed וועלט וואלט מען אונז געלעבט היינט אין? ס'וואלט נישט געווען קיין קיין ווי ס'וואלט אויסגעקוקט א א די גאנצע מצוה גדולה להיות בשמחה להיות בשמחה תמיד, די גאנצע זאך פון טאנצן ביים דאווענען זיין פרייליך און אלע זאכן, ס'וואלט געווען א back burner ערגעץ, די fact אז היינט איז דא אפילו מענטשן וואס ווייסן אפילו נישט אז אין ברסלב זענען זיי ברסלב'ער. So ר' נחמן האט געמאכט אזא difference אין די וועלט אין די קורצע 37 יאר וואס ער האט געלעבט אויף דער וועלט, האט ער געמאכט אזא, וויאזוי ליובאוויטשער רבי פלעגט זאגן, קער א וועלט! ער האט איבערגעקערט א וועלט, און ער האט אונז געהעריג אנגעגרייט פאר משיח וואס גייט זיין very very soon בקרוב, וואס האלט מען שוין יעצט ניסן, בניסן נגאלין, בניסן עתידין ליגאל. און וויבאלד איך האב אזויפיל פארצולערנען דא, און איך האב נישט געהאט קיין chance אפילו אריינצוקוקן אינעווייניג, האב איך יעצט געגעבן א בליק אריין דא, וויפיל pages איך האב דא, זעט אויס אז ס'גייט זיין א שיעור וואס ס'גייט זיך ציען אביסל, כ'וויל נישט אבער ס'זאל זיין צו לאנג, ווייל אין א exactly 41 minutes מוז איך ארויספארן צו אנהייבן דעם אנהייבן דעם דעם די עבודה, so לאמיר גיין פון צוריק צו וועגס, די מוסר אליינס רעדט פון רמיה, פון אויספאפן, so כ'וויל נישט אויספאפן, so איך בעט ענק אלע, ס'קען זיך מאכן mistakes אין די היינטיגע שיעור, קוקטס אויס אריין אינעווייניג אויכעט, כ'הייס מער מער ווייניגער מעביר סדר זיין, אזויפיל קען איך זאגן די content פון די היינטיגע חומש איז מסכת הוריות, גאנץ מסכת הוריות האסטו אין די וואכעדיגע פרשה, צום סוף איז דא די די הלכות פון והשיב את הגזילה, טאמער איינער האט גע'גנב'עט עפעס זאל עס צוריק געבן אדער איינער וואס האט געטראפן עפעס, נאכדעם איז דא משניות פון מסכת ידיים, פון וואשן זיך די הענט וועגן טומאה און טהרה, און. און נאכדעם איז דא, וואס דעם גיי איך זאגן שנעל דורך זאגן אלעס די plain די ווערטער. און נאכדעם איז דא א גמרא, מסכת נדה, א קורצע גמרא'לע. און נאכדעם איז דא א זוהר, דאס איז די איינציגסטע וואס איך האב מיך פארגעקוקט די זוהר. but ס'איז ממש א קליינע זוהר'ל. און נאכדעם איז דא א הלכה רמב ם וועגן הלכות שבת, און דא מוסר וועגן רמיה, וועגן אויספאפן. so אונז גיימער עס יעצט דורכגיין, מער more or less ווערטער. ווערטער, קוקטס אריין אין טייטש אינעווייניג. איך מיין כ'וועל אריין stop ן דא און דארט טאמער ס'איז שווערע ווערטער, ווייל otherwise כ'על עס מעביר סדרה זיין מיט טייטש. so לאמיר גיין אזוי. זאגט די הייליגע פרשה, ויקרא ד' פסוק ג'. פסוק ג' איז אזוי, ס'הייבט זיך אן, אם הכהן המשיח יחטא. כהן המשיח מיינט צו זאגן די כהן גדול, א כהן וואס איז געווארן געזאלבט, יחטא וועט זינדיגן לאשמת העם. דאס מיינט צו זאגן אז ער וועט מאכן א, ער וועט פסק'ן א הלכה וואס די פאלק וועט טועה זיין ווייל ער האט געמאכט אזא פראבלעם. אזוי די גאנצע מסכת הוריות איז דאס, טאמער איז דא אזא responsibility אז די סנהדרין אדער די כהן אדער אלע די רבי די צדיק די גאון די בעל מכשיר מאכט א mistake און יעצט יעדער איז געזינדיגט וועגן דעם, דארף ער ברענגען א פר העלם א פר העלם דבר. so אונז גיימיר יעצט אריינגיין אין די subject און אלעס נאכדעם איז די idea וואס וויאזוי מ'טוט מיט די קרבן און מ'שפריצט די בלוט און די אלע זאכן. so לאמיר אריינקריכן דערין און we'll go we'll go with the flow. זאגט די הייליגע פסוק אם הכהן המשיח יחטא לאשמת העם והקריב זאל מקריב זיין על חטאתו אויף זיין חטא אשר חטא וואס ער האט געזינדיגט וואס זאל איך מקריב זיין פר בן בקר תמים לה' לחטאת פאר א חטאת והביא את הפר ער זאל ברענגען דעם פר אל פתח אוהל מועד צום טויער פון אוהל מועד לפני ה' וסמך את ידו על ראש הפר ער זאל אנלאנען די האנט אויפן קאפ פון הפר ושחט את הפר לפני ה' ער זאל שעכטן דעם פר פארן אייבערשטן. ולקח הכהן המשיח מדם הפר, דער כהן המשיח נעמט פון די דם הפר והביא אותו אל אוהל מועד ברענגט עס צו אוהל מועד, וטבל הכהן את אצבעו בדם, ער טונקט, דער כהן טונקט איין זיין פינגער אינעם דם, והזה מן הדם, און א שפריץ פונעם בלוט שבע פעמים לפני ה', זיבן מאל, פארן אייבערשטן את פני פרוכת הקודש, טיי דירי דיי דיי טיי דירי דיי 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 דירי דיי אחת, טיי דירי דיי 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 דירי דיי דיי אחת ואחת, איי איי איי, אחת ושתיים, איי איי איי, אחת ושלוש, אזוי גייט עס זיבן מאל, לפני השם את פני פרוכת הקודש ונשא הכהן מן הדם על קרנו מזבח קטורת הסמים לפני השם, ער דארף ער דארף געבן די בלוט אויף די corners פון די מזבח פון קטורת הסמים לפני השם, אשר באוהל מועד אוהל מועד ואת כל דם הפר, און אלע די בלוט פון דעם פר ישפוך, גיסט ער אויס על יסוד מזבח העולה, אויפן יסוד פון מזבח העולה אשר פתח אוהל מועד וואס שטייט פארן פתח אוהל מועד, ואת כל חלב און אלע פעטנס פר החטאת, ירים ממנו את החלב המכסה על הקרב, ואת כל החלב אשר על הקרב, אה די גאנצע קישקעס, יא, דאס א קערב איז קישקעס אדער די געדערים? ביי אין די גאנצע קישקעס וכל קרבי מיט די גאנצע קישקעס וכל קרבי מיט די גאנצע קישקעס כל קרבי מיט די גאנצע אה יא דא דיי דא דא דיי דא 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 דיי דא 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 דיי דא דא דיי דיי דא וויאזוי שטייט דארט אין נשמת וכל קרבי את שם קדשו ראשי תיבות קישקע האסט געוואוסט דאס? וכל קרבי את שם קדשו קישקע קישקע ואת שתי איז מורא'דיג וואס? ואת שתי הכליות און די צוויי נירן ואת החלב אשר עליהם און די פעטנס וואס איז אויף זיי אשר על הקשרים וואס אויף די פלאנקן. פאריאר נעכטן האבן מיר געזען די פלאנקעס אין רשי, פלאנקעס, די פלאנקען, ואת היותרת על הכבד, על הכליות יסירנה, דאס אלעס דארף מען אראפנעמען כאשר יורם משור, אזוי ווי עס איז אפגעשיידט געווארן משור פונעם אקס זבח השלמים פון די שעכטונג מיט קרבן שלמים, והקטירם הכהן על מזבח העולה, ואת עור הפר און די הויט פונעם שטיר, ואת כל בשרו און אלס גאנצע פלייש על ראשו אויף זיין קאפ, ועל כרעיו און אויף זיין קני, אויסער זיין קניען, וקרבו און זיין אינווייניגסטע פרשו און זיין מיסט, די אלע זאל מען נישט מקטיר זיין, והוציא את כל הפר, ער זאל ארויסציען דעם גאנצן פר אל מחוץ למחנה, אל מקום טהור על שפך הדשן, ושרף אותו, ער זאל אים פארברענען על עצים באש, אויף העלצער און פייער, על שפך הדשן ישרף, דארט ווי מען גיסט אויס די אש פון מזבח, דארטן זאל עס פארברענט ווערן, על עצים, על שפך, אויפן פלאץ ווי מען גיסט אויס די אש, ישרף זאל עס פארברענט ווערן, ואם כל עדת ישראל ישגו, אויב די גאנצע געמיינדע פון די אידן, ס'מיינט זיך די סנהדרין, העלן מאכן א mistake, ונעלם דבר מעיני הקהל, און ס'איז פארהוילן געווארן פון די אויגן פונעם קהל, ועשו און וועלן טון אחת מכל מצות השם, איינע פון די מצוות אשר לא תעשנה וואס מ'טאר נישט טון, ואשמו זיי האבן געזינדיגט אין דעם, ונודע החטאת אשר חטאו עליה, און מ'וועט געוואר ווערן. ס'זאל באקאנט ווערן די זינד וואס זיי האבן געזינדיגט מיט איר, והקריבו הקהל זאל די קהל מקריב זיין פר בן בקר לחטאת פאר א חטאת והביאו אותו זאל ברענגען לפני אוהל מועד, וסמכו זקני העדה את ידיהם די זקני העדה די עלטסטע זאלן סומך זיין זייער הענט על ראש הפר לפני השם, ושחט את הפר לפני השם זאלן שעכטן דעם פר פארן אייבערשטן, והביא הכהן המשיח מדם הפר אל אוהל מועד צום אוהל מועד וטבל הכהן אצבעו מן הדם והזה, און זאל שפריצן שבע פעמים לפני ה' את פני הפרוכת, תיי דירי דיי דיי דירי דיי יי דירי דיי אחת, תיי דירי דיי מיי דירי דיי אחת ויחס, איי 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 אחת ושתיים, מן הדם, און פון די בלוט יתן אל קרנות המזבח זאל לייגן די קרנות המזבח אשר לפני ה' אשר באוהל מועד ואת כל הדם, און אלע בלוט ישפוך על יסוד מזבח העולה. זאל ער אויסגיסן אויפן יסוד פון מזבח העולה אשר פתח אוהל מועד, ואת כל חלבו און אלע זיין חלב ירים ממנו זאל ער אפשיידן פון דעם, והקטיר המזבח און עס מקטיר זיין אויפן מזבח, ועשו לפר, און זאל טון צום פר כאשר עשו לפר החטאת, כן יעשה לו זאל ער אויך אזוי זאל טון, וכיפר עליהם הכהן, און דער כהן וועט אויף זיי פארצייען, ונסלח להם זאל ווערן פארגעבן, פארצייט. והוציא את הפר, און ער זאל אויסציען דעם פר אל מחוץ למחנה ושרף אותו און זאל פארברענען כאשר שרף את הפר הראשון אזוי ווי מען פארברענט דעם ערשטן פר, חטאת הקהל היא, דאס ווערט אנגערופן א חטאת פארן גאנצן קהל אשר נשיא יחטא, אויב א נשיא האט געזינדיגט ועשה, און ער האט געטון אחת מכל מצוות, איינע פון די מצוות השם אלוקיו פונעם אייבערשטן אונזער גאט, אשר לא תעשינה וואס מען טאר נישט טון, בשגגה האט עס געטון בשוגג ואשם און ער האט געזינדיגט, או הודה אליו חטאתו מען האט מודיע געווען פאר אים זיין זינד, אזוי ווי מען האט שוין געלערנט אין זוהר געזאגט הודה ווער האט מודיע געווען? אזוי ווי קוקטס אריין אין זוהר נעכטן, אש איי נעכטן, אשר חטא בה וואס האט געזאגט אין והביא את קרבנו שעיר עזים זכר תמים, זאל ברענגען א שעיר עזים זכר תמים וסמך ידו על ראש השעיר, און ער זאל אנלאנען זיין הענט אויף ראש השעיר ושחט אותו במקום אשר ישחט את העולה לפני השם חטאת היא, ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו ונתן, און ער זאל נעמען די בלוט מיט זיין האנט און ער זאל לייגן על קרנות המזבח העולה, אויפן קרן פון מזבח העולה ואת דמו ישפוך, און זיין בלוט זאל מען אויסגיסן על יסוד מזבח העולה אויפן יסוד פונעם מזבח העולה, ואת כל חלבו און זיין גאנצע פעטנס יקטיר המזבחה, זאל ער מקטיר זיין מזבח כחלק זבח השלמים, אזוי ווי די חלק פון זבח שלמים וכיפר עליו הכהן מחטאתו ונסלח לו. ואם נפש אחת תחטא בשגגה טאמער איינער האט זינדיגען בשוגג בעם עם הארץ ועשותה ווען ער וועט טוהן אחת ממצוות השם אשר לא תעשינה ואשם א זאך פון א מצוה וואס מען טאר נישט טוהן און ער עס יא טוהן און זינדיגן או הודה אליו מודיע זיין פאר אים חטאתו זיין זינד אשר חטא וואס ער האט געזינדיגט והביא קרבנו ער ברענגט זיין קרבן להיות שעירת עזים תמימים נקבה על חטאתו אשר חטא אויף זיין זינד וואס ער האט געזינדיגט וסמך את ידו על ראש החטאת און ער זאל ארויפלייגן זיין האנט אויפן אנלאנען זיין האנט אויפן ראש החטאת ושחט את החטאת און שעכטן דעם חטאת במקום העולה אויפן פלאץ ווי מען שעכט די עולה, ולקח הכהן מדמה באצבעו און דער כהן זאל נעמען פון איר בלוט מיט זיין פינגער ונתן על קרנות המזבח העולה זאל לייגן אויף די קרנות פונעם מזבח העולה ואת כל דמה און אלע איבעריגע בלוט ישפוך זאל אויסגיסן על גבורן על יסוד המזבח אויפן יסוד המזבח. ואת כל חלבה און אלע אירע חלב יסיר, זאל אראפנעמען כאשר יסיר חלב מעל זבח השלמים, אזוי ווי וועט אראפנעמען די חלב פון די זבח השלמים והקטיר הכהן המזבחה, און אז הכהן זאל עס מקטיר זיין אויפן מזבח לריח ניחוח לה' וכיפר עליו הכהן ונסלח לו, ואם כבש יביא קרבנו לחטאת נקבה תמימה יביאנה זאל זיין א נקבה תמימה, וסמך את ידו על ראש החטאת ושחט אותו לחטאת במקום אשר ישחט את העולה, ולקח הכהן, די כהן זאל נעמען מדם החטאת באצבעו מיט זיין פינגער, ונתן על קרנות המזבח העולה און עס לייגן ביי די קרנות פון מזבח העולה, ואת כל דמה ישפוך, און די גאנצע בלוט זאל, איר בלוט זאל אויסגיסן על יסוד המזבח, ואת כל חלבה, און איר חלב יסיר זאל מען אראפנעמען כאשר יסיר חלב הכשב, אזוי ווי עס אראפנעמט די חלב פון די כשב, דא שטייט נישט כבש, דא שטייט כשב. מזבח השלמים, וואס האט מער מיט די מיט וויידל מיט די גאנצע זאך יא, מזבח השלמים והקטיר הכהן אותם על המזבח על אש השם, ער זאל מקטיר זיין אויפן מזבח על אש השם וכיפר עליו הכהן, און דער כהן זאל אים אויף אים פארצייען על חטאתו אויף זיין זינד אשר חטא וואס ער האט געזינדיגט, ונסלח לו און ער ווערט פארצייט ונפש כי תחטא, און א מענטש וואס וועט זינדיגן, ושמע קול אלה, און ער וועט הערן א קול פון א אלה, וואס מיינט א אלה? א באשווערונג, והוא עד, און ער איז אן עדות, או ראה, אדער ער האט געזען די מעשה, או ידע, אדער ער ווייסט פון די מעשה, אם לא יגיד, אויב ער וועט נישט זאגן ונשא עוונו, ער וועט טראגן זיין זינד, או נפש, אדער א מענטש, א זעל, אשר תגע בכל דבר טמא, אנרירן א טמא'נע זאך, או בנבלת חיה, אדער אין א נבילה פון א חיה, טמאה, פון א טמא'נע חיה, או בנבלת בהמה טמאה, אדער אין א בהמה טמאה, או בנבלת שרץ טמא, אדער אין א טמא'נע שרץ, ונעלם ממנה והיא טמאה ואשם. ער וועט נישט וויסן אז עס איז טמא, און ער איז טמא, און ער וועט זיין פארשולדיגט מיט עסן קדשים אדער אריינגיין בית המקדש טמא'נערהייט, אוי כי יגע בטומאת אדם לכל טומאתו, אדער אויב ער וועט אנרירן אין א מענטש וואס איז טמא געווארן לכל טומאתו, צו אלע זיינע מיני טומאות, למשל א טומאת זב וזבה, אשר יטמא בה, זאל טמא ווערן דורך טומאה ונעלם ממנו, והוא ידע ואשם, נאך וועט ער געוואר ווערן וועט ער פארשולדיגט זיין, טאמער עסט ער קדשים אדער אריינגיין בית המקדש, אוי נפש אדער א זעהל, כי תשבע לבטא בשפתים, זי וועט שווערן און ארויסרעדן מיט איר ליפן, להרע, שלעכטס צו טון, ס'טייטש ער שווערט שלא יאכל, ער וועט נישט, איך וועל נישט עסן, או להיטיב, אדער איך וועל יא עסן, לכל אשר יבטא מיט אלע וואס דער מענטש וועט ארויסרעדן בשבועה, מיט א שבועה ונעלם ממנו. און עס וועט פארהוילן ווערן פון אים, ער וועט פארגעסן אז ער האט געשוואוירן והוא ידע און זיך דערוויסן ואשם, און ער וועט זינדיגן לאחת מאלה איינע פון די דאזיגע זאכן, והיה כי יאשם לאחת מאלה, והתודו אשר חטא עליה, והביא את אשמו לה', און ער דארף ברענגען זיין אשם פארן אייבערשטער נאך חטאתו אשר חטא, אויף דעם וואס ער האט געזינדיגט נקבה מן הצאן כשבה. אוי שעירת עזים לחטאת וכיפר עליו הכהן מחטאתו, זאגט די פסוק ווייטער ואם לא תגיע ידו די שה, אויב ער האט נישט געקענט afford ן א לעמעלע והביא את אשמו ברענגט זיין אשם אשר חטא, אנשטאט דעם לעמעלע זאל ער ברענגען שתי שעורים צוויי טערקל טויבן, או שני בני יונה צוויי יונגע טויבן לה', פארן אייבערשטן, אחד לחטאת איינס פאר חטאת ואחד לעולה איינס פארן עולה, והביא אותם אל הכהן, און ער זאל זיי ברענגען צום כהן והקריב את אשר לחטאת הראשונה, קודם זאל ברענגען דעם חטאת ומלק את ראשו זאל מולק זיין זיין קאפ ממילא ארפא פון די back פון די גענאק, ולא יבדיל זאל נישט אפטיילן די שטיקלעך והזה און זאל שפריצן בדם החטאת על קיר המזבח אויפן וואנט פון מזבח והנשאר און עס בלייבט איבער בדם פון די בלוט ימצה זאל אויסקוועטשן על יסוד המזבח חטאת היא אויפן יסוד המזבח דאס הייסט החטאת ואת השני און די צווייטע פייגל אדער טויבל יעשה עולה כמשפט זאל ער מאכן אזוי ווי א עולה משפט וכיפר עליו הכהן מחטאתו אשר חטא ונסלח לו ואם לא תשיג ידו לשתי שעורים או לשני בני יונה. ס'הייסט ער קען נישט afford ן נישט קיין שתי תורים נישט קיין בני יונה, והביא את קרבנו זאל ברענגען זיין קרבן אשר חטא וואס ער האט געזינדיגט, עשירית האיפה א צענטל פון איפה, סולת פון זעמל מלח חטאת פארן חטאת, לא ישים עליה שמן, זאל נישט ארויף לייגן דארטן אויל, ולא יתן עליה לבונה נישט ארויף לייגן לבונה כי חטאת היא ווייל עס איז א חטאת, והביאה אל הכהן, וקמץ הכהן ממנו, ולא קמצו, די כהן נעמט ארויס פון אים א גאנצן קומץ, את אזכרתה, איר געדענקעניש, והקטיר על המזבח, און איז מקטיר אויפן מזבח אש השם חטאת היא וכיפר עליו הכהן, און דער כהן וועט מכפר זיין אויף דעם על חטאתו אויף זיין זינד אשר חטא מאחת מאלה, ונסלח לו, און אים פארצייען והיתה לכהן כמנחה, וידבר ה' אל משה לאמור, נפש, א מענטש, א זעל, כי תמעול מעל וועט פעלשן א פעלשונג וחטאה בשגגה, און ער וועט זינדיגן בשוגג מקדשי השם, פון די הייליגע פון אייבערשטן והביא זאל ברענגען את אשמו זיין אשם לה', איל תמים, א גאנצן ווידער, אן א פעלער, מן הצאן. פון די שעפעלעך כערכך כסף שקלים, אזוי ווי געשאצט ווי צוויי זילבערנע סלעים, שקל הקודש לאשם, מיט אזעלכע שקלים וואס מען וועגט הקדש, ואת אשר חטא מן הקודש, און דער וואס איז געזינדיגט ווייל ער האט הנאה געהאט פונעם הקדש, ישלם, זאל ער באצאלן, ואת חמישיתו. און זיין פיפטל יוסיף עליו זאל ער פארמערן אויף אים, ונתן אותה לכהן, און זאל עס געבן פארן כהן, והכהן, און דער כהן, יכפר עליו זאל פארצייען פאר אים כאיל האשם, מיטן ווידער וואס ער ברענגט פאר א קרבן אשם, ונסלח לו, און זאל פארצייט ווערן, ואם נפש, כי תחטא, א מענטש וואס וועט זינדיגן, ועשה, וועט טון אחת מכל מצוות השם אשר לא תעשינה, איין פון מצוות וואס מען טאר נישט טון, ולא ידע, און ער וועט נישט וויסן, ואשם, און ער וועט זיך פארשולדיגן ונשא עוונו. און ער וועט carry ן זיין זינד, זאגט דער פסוק ווייטער והביא, זאל ברענגען איל תמים תמים מן הצאן א ווידער גאנץ אן א פעלער פון די שעפעלעך בערכך לאשם אל הכהן וכיפר עליו הכהן על שגגתו אשר שגג והוא לא ידע ונסלח לו און ער וועט ווערן פארצייט אשם הוא אשם אשם לה' דאס איז א קרבן אשם זינדיגן האט ער געזינדיגט פארן אייבערשטן וידבר ה' אל משה לאמר נפש א זעל כי תחטא זאל וועט זינדיגן ומעלה מועל ער זאל פעלשן א פעלשונג בהשם וכחש בעמיתו און ער וועט לייקענען זיין חבר בפקדון מיט א פקדון וואס ער האט אים געגעבן צו באהאלטן, אויב בתשומת יד זיין חבר האט אים געגעבן האנט אין זיין האנט געלט זאל מאכן א געשעפט, יא, אויב בגזל האט ער געגזלט פון אים, אויב בעשק את עמיתו האט זיין חבר געארבעט ביי אים און האט אים נישט געוואלט באצאלן, אויב מצא אבידה האט ער געטראפן א אבידה, וכחש בה, און ער האט געלייקנט אין איר ונשבע על שקר און ער האט געשוואוירן אויף פאלש על אחת מכל אשר יעשון, פון איינס פון יעדע זאך וואס דער מענטש וועט טון, לחטוא בהן און צו זינדיגן מיט זיי. והיה כי יחטא ואשם והשיב את הגזילה זאל צוריקגעבן די גזילה אשר גזל וואס ער האט געגזלט, או את העושק אשר עשק, או את הפקדון אשר הפקד איתו, או את האבידה אשר מצא, ער קען אלץ repair ן און fix ן וואס ער האט געטון, ער האט גע'גנב'עט, געב צוריק. ער האט נישט באצאלט, צאל יא צוריק, ער האט געטראפן, אלע זאכן קען מען טון, נאר עס האט א תיקון, אוי מכל אשר שבע עליו לשקר, אלעס וואס ער האט געשוואוירן פאלש דעם ושילם אותו זאל אים באצאלן בראשו זיין קרן, וחמישיתו פון זיין פיפטל יוסיף ער זאל פארמערן אויף אים לאשר הוא לו צו דעם באבוז וואס עס געהערט צו אים יתננו זאל עס געבן ביום השבתו דעם טאג וואס ער האט זיך מתוודה געווען און תשובה געטון אויף זיין זינד, ואת אשמו יביא אל ה' און זיין זינד זיין קרבן אשם זאל ברענגען פארן אייבערשטן איל תמים א גאנצע ווידער מן הצאן פון די שאף בערכך מיט דיין שאצונג לאשם צו א קרבן אשם אל הכהן צום כהן וכיפר עליו הכהן. און דער כהן זאל פארציילן אויף אים לפני ה' פארן אייבערשטן ונסלח לו, ער זאל פארצייל ווערן פאר אים על אחת אויף איינס מכל אשר יעשה, פון אלעס וואס ער וועט טון, לאשמו לה, לאשמו בה, זיך צו באשולדיגן מיט די עוולה וואס ער האט געטון, דא דא ענדיגט מען דעם פרשה, but ביי אונז חסידים און ביי די קאסאנע, און איך ווייס נישט פון ווי נאך, האט מען נישט געענדיגט מיט די פרשה מיט לאשמו בה, נאר מען האט געזאגט די ראשי תיבות פון דעם, לאל אשר שבת מכל המעשים ביום השביעי. Beautiful. איך פיל אזוי ווי נאך משנה תורה. ענדיגט די גאנצע זאך. Okay. כ'בעט ענק איבער אלע, טאמער האט עס נישט געהערט מיט פאר, קוקטס אריין אינעווייניג, ס'איז אלעס די טייטש, די רש"י, אלעס איז דא, ס'געפינט זיך, נאר מיין צייט ערלויבט עס נישט. זאגט די הייליגע משנה, משנה מסכת ידיים. מסכת ידיים, oh wow, ס'איז משנה א', פרק ב' משנה א'. So דא גייט מען רעדן אזוי, די כלל ביי הענט איז אויב ס'ווערט טמא איין האנט ווערט נישט טמא דורך די, אויב ס'ווערט טמא איין האנט ווערט נישט טמא דורך דעם די צווייטע האנט. אזוי אויך ווען מ'וואשט זיך סתם אזוי וואשט מען זיך נאר איין האנט, זאגט אונז די משנה אזוי, נטל לידו אחת משטיפה אחת, איינער האט זיך געוואשן מיט די האנט נישט מער ווי איין גאס ידו טהורה איז די האנט טהור, לשתי ידיו משטיפה אחת, אויב ער האט געגאסן ביידע הענט מיט איין גאס, ר' מאיר מטמא, עד שיטול מרביעית, ווילאנג מען גיסט זיך נאכאמאל אויף דעם א רביעית. נפל ככר של תרומה, אויב א ברויט פון תרומה איז אריינגעפאלן, טהור איז עס טהור, רבי יוסי מטמא. משנה בית. נטל את הראשונה, אויב איינער האט זיך געוואשן די ערשטע וואסער למקום אחד אויף איין פלאץ, ואת השניה און די צווייטע למקום אחר אויף צווייטן פלאץ, ונפל ככר של תרומה, און א ברויט פון תרומה איז געפאלן על הראשונים אויף די ערשטע וואסער, טמא איז די ברויט טמא, ועל השניה אויף די ברויט פון תרומה איז אריינגעפאלן צו צווייטע וואסער, טהור איז טהור. נטל את הראשונה ואת השניה למקום אחד, ונפל ככר של תרומה, טמא. נטל את הראשונה ונמצא על ידם קיסם, טרעפן אזא שפענדל, או צרור אדער א שטיינדל, ידיו טמאות, זענען זיי הענט געבליבן טמא, ווייל ס'איז חציצה. שאין המים האחרונים מטהרין, ווייל די לעצטע צווייטע וואסער איז זיי נישט מטהר, אלא המים שעל גבי היד, נאר די ערשטע וואסער וואס איז אויף די בלויזע האנט. רבי שמעון בן גמליאל אומר, כל שהוא מבריאת המים, אלעס וואס איז באשאפן פון די וואסער, אויב מען האט זיך געטראפן אויף די הענט נאכן וואשן, טהור איז עס טהור, וואס הייסט, למשל ער טראפט water worms, אזעלכע וואסער ווערעמלעך אויף די הענט, הייסט עס נישט קיין חציצה ווייל עס איז חלק פון די וואסער. משנה ג', הידיים מטמאות, הענט קענען טמא ווערן מיט טהרה, ס'קען טהור ווערן עד הפרק ביז צום פרק, דאס ביז די האנט דא, ביז די פלאכע האנט ענדיגט זיך, ביז די ביין. כיצד נטל את הראשונים, איינער האט זיך געוואשן מיט די ערשטע וואסער די ערשטע מאל עד הפרק ביזן ביזן דא, וויאזוי רוף איך דאס דא פאר די headline חברה? דאס איז פרק, ניין? כ'מיין דא. יום כיפור איז דא. וויאזוי רוף איך דאס אן אויף פאר א hotline guy? ווען מ'זאגט bye bye, יא, שאקלט זיך די די דאס, דא ווי דא ווי די hinges זענען דארטן. Okay. הידיים מטמאות עד הפרק, כיצד נטל את הראשונים עד הפרק ואת השניים חוץ לפרק וחזרו ליד טהורה. נטל את הראשונים ואת השניים חוץ לפרק וחזרו ליד טמאה. נטל את הראשונים לידו אחת ונמלך ונטל את השניים לשתי ידיו טמאות. נטל את הראשונים לשתי ידיו ונמלך ונטל את השניים לידו אחת ידו טהורה. נטל לידו אחת ושפשפה בחברתה האט עס אזוי אריינגעריבן אין די אנדערע הענט, טמאות טמא, בראשו בכותל, אויב האט די וואשן הענט אנגעריבן אין זיין קאפ אדער אין די וואנט, טהורה. נוטלין ארבעה וחמישה, פיר די פינף מענטשן זיי זעהן מצד זה איינער דעם צווייטן או זה על גבי זה, ובלבד שירפו, אבער זיי דארפן זיין לויז, אפגערוקט איינער פון צווייטן, שיבואו בהם המים, אז די וואסער זאל קענען צוקומען. משנה ד', ספק נעשה בהם מלאכה. אויב ס'איז א ספק אויב ס'איז געטון געווארן מיט זיי א מלאכה, ספק לא נעשה בהם מלאכה, ספק יש בהם כשיר וספק שאין בהם כשיר, ספק טמאים ספק טהורים, ספקן טהור, מפני שאמרו ספק הידיים לטמא, לטמא לטהור טהור. רבי יוסי אומר לטהור טמא, כיצד? היו ידיו טהורות, אויב זיינע הענט זענען געווען טהור ולפניו שני ככרים טמאים מען האט צוויי טמא'נע ברויטן פאר אים, ספק נגע, ספק צו ער האט מיט די הענט אנגערירט די ברויט, ספק לא נגע אדער צו ער האט נישט צוגערירט, היו ידיו טמאות, אדער זיינע הענט געווען טמא ולפניו שני ככרים טהורים און פאר אים האט ער געהאט צוויי טהור'ע ברויטן, ספק נגע ספק לא נגע, ספק צו האט אנגערירט צו נישט אנגערירט, היו ידיו אחת טמאה ואחת טהורה, איין האנט איז געווען טמא און איינס טהורה, ולפניו שני ככרים טהורים, פאר אים געליגן צוויי טהור'ע ברויטן טמא, נגע באחד מהם, ספק בטמאה נגע, ספק בטהורה נגע, היו ידיו טהורות ולפניו שני ככרים, אחד טמא ואחד טהור, נגע באחד מהם, ספק בטמא נגע, ספק בטהור נגע. היו ידיו אחת טמאה ואחת טהורה לפני שכולם אחד טמא ואחד טהור, נגע בשתיים ספק טמאה בטמא, וטהורה בטהור, או טהורה בטמא, וטמאה בטהור, כמו שהידיים כמו שהיו, איז געבליבן אז דין אז די הענט בלייבט אזוי ווי זענען געווען, והכיכום כמו שהיו און די ברויט בלייבט אזוי, אלעס בלייבט די זעלבע. פארשטאנען? ניין, ס'גארנישט, קוקטס אריין אינעווייניג, אלעס איז פונקטליך מסביר. זאגט די הייליגע גמרא מסכת נדה דף כ, פונקט דא גייט ער מסביר זיין. ניין ניין, אלעס אויף די רשי. שחור כחרת. זיי מ'רעדט דא ווייטער וועגן colors, יא? אויב ס'איז אזוי ווי שווארץ, אזוי ווי שווארצע tint, אמר רבה בר הונא, חרש, אמרי וואס הייסט חרס? חרס איז א שארב. אמרי זיי האבן געזאגט דיו איז אזוי ווי tint, תניא נמי הכי שחור כחרס, ושחור שאמרי דיו, ולימא דיו, ווייל ווען מ'האט געזאגט שחור כחרס, האט געזאגט דיו. זאגט ער אי אמר דיו, איך וועל זאגן tint, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, כי פחיתא דדיותא, ווי די שוואכערע color פון tint, קא משמע לן כי חריתא דדיו, אזוי ווי די געדיכטע tint, אזוי ווי די שארב. איבעיא להו בלחה, האבן זיי געפרעגט, די שווארצע tint מיינט מען די נאסע tint אויב יא אדער די טרוקענע tint? תא שמע, קום אהער, רבי אמי פלג קירתא דדיותא ובדק בה. רבי אמי פלעגט צוברעכן שטיקלעך טרוקענע tint און האט עס compared. אמר רבי יהודה אמר שמואל, כקיר. אויב אויב ס'איז שווארץ ווי שווארצע wax, כדיו אדער ווי שווארצע tint, און כעינב ווי שווארצע טרויבן, טמאה הייסט עס טמא, וזה ששנינו, דאס האבן מיר געלערנט, עמוק מכאן טמאה, אויב די color איז נאך שווארצער ווי חרס, איז טמא. אמר רבי אלעזר, אז ס'דארף זיין אזוי גרויס, כזית ווי שווארצע olives, כזפת אדער ווי פעך, כעורב אזוי ווי א רויב פויגל, טהור דעמאלטס איז עס טהור. וזה ששנינו, און דאס וואס מיר האבן געלערנט אין די משנה, דהה מכאן טהור, אויב די color איז איז לייכטער פון די color פון חרס, איז עס טהור ווייל די colors זענען העלער פון חרס. בום! Next. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, די זוהר הקדוש זאגט א מורא'דיגע זאך דא, יעצט, אה, דאס איז איין זאך וואס איך האב מיך יא prepared, יעצט קען מען זיך זעצן לערנען. אה, פונקט ביי 26 minutes, הלוואי אז מען קען זיך רעדן. זוהר הקדוש זאגט אזוי, שטייט אין די לוחות ווען משה רבינו איז אראפגעקומען מיט די לוחות האט ער געהאט צוויי לוחות, און אויף די צוויי לוחות איז געשטאנען פינף אויף די זייט און פינף אויף די זייט. וואס איז געווען די פערדע פון איינע פון די רעכטע פון די לוחות? איז געשטאנען זכור את יום השבת לקדשו. וואס איז געווען די פערדע פון די לינקע זייט? לא תענה ברעך עד שקר. וואס איז די combination? ווייל פון אויבן אראפ פארשטיי איך אז מען ליינט עס אזוי, but אלעס האט געהאט א סיבה פארוואס ס'איז געווען אויסגעשטעלט אזוי, ס'האט געהאט א reason פארוואס דאס איז געווען אויף די זייט און דאס איז געווען אויף יענע זייט, און פארוואס איינס מיטן צווייטן האט צו טון. און דאס האבן זיי געטרייט אויסצופיגערן. So קודם כל ווייסט מען אונז אז די איין לוחות איז געווען זאכן שבין אדם למקום. אנוכי השם, לא יהיה לך, וואס שטייט זכור את יום השבת לקדשו, די אלע זאכן איז צווישן ביני ובין בני ישראל, דער אייבערשטער מיט גאט. די צווייטע איז, לא תחמוד, לא תנאף, לא תרצח, דאס איז between man and man, צווישן בין אדם לחבירו. So, אבער, אזוי ווי ס'איז, אזוי ווי ס'איז דא, די האט א reason און דאס האט א reason, ווען ס'קומט צו aligning פון רעכטס צו לינקס, רעכטס לינקס, האט אויך יעדער איינער צו טון מיטן צווייטן, אז מ'זאל פארשטיין. So פרעגט, זאגט ער אזוי, זכור את יום השבת, די מאמר וואס שטייט דארטן, זכור את יום השבת לקדשו, לקבל, איז אקעגן דארטן אויפן זעלבן line, שטייט לא תענה ברעך עד שקר. דאמר רבי יוסף, רבי יוסף האט געזאגט, שבת סהדותא איקרי, שבת ווערט אנגערופן עדות, ובעי בר נש לסהדא להא דכתיב, די וואס שטייט דארטן, כי ששת ימים עשה ה' את השמים ואת הארץ וביום השביעי שבת זיין וואס שטייט דארט זכור את יום השבת לקדשו, ששת ימים תעבוד, ווער? אונז מענטשן, זאל מען זעקס טעג ארבעטן, ובשביעי זאל מען רוען. פארוואס דארף מען אונז רוען? ווייל אונז זעמער די וואס האלטן אן עדות זאגן אז ווען מען האט באשאפן די וועלט האט די אייבערשטער גערוהט שבת. וויאזוי ווייסט מען? ווייל אונז האלט מען דאס אין עדות זאגן. וויאזוי זאגט מען אונז עדות? ווייל אונז רוען מיר אויכעט. פארוואס רוען מיר אונז? ווייל ער האט גערוהט. So מיט דעם ווייל אונז רוען מיר שבת, מיט דעם זענען מיר אונז מעיד, אונז זענען א עדות אז דאס אז אז דאס איז געשען. ושבת כללא דכולא, און שבת איז עדות אויף אלעם, אז נישט נאר דאס, אז אז די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט אויכעט, ווייל מיט דעם אז אונז האלט מיר שבת מיינט מען צו זאגן אז וואס טוסטו? פארוואס האלטסטו שבת? ווייל די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט. אה, און די אייבערשטער האט באשאפן זעקס טעג, און זעמער, so די שבת איז די עדות פאר אלעס, די גאנצע existence פון דעם אייבערשטן, און די גאנצע זאך אין אמונה און בורא איז געשען ווייל אונז גלייבן אין תומר שבת, און זאגט מען אונז עדות'שאפט אז ס' exist און די וועלט איז דא. יעצט ואמר רבי יוסי מאי דכתיב תתן אמת ליעקב, דאס וואס שטייט תתן אמת ליעקב, כמו דאת אמר אזוי ווי שטייט ושמרו בני ישראל את השבת, איינער וואס היט שבת איז ער מעיד און ער זאגט ס'איז אמת אז די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, דורך די אייבערשטער באשאפן די וועלט, ווייל יעקב ווערט אנגערופן מידת תפארת, און מאן דאסהת שיקרא משקר בשבת. טאמער איינער איז, זאגט ער פארקערט יעצט. טאמער איינער זאגט ליגנט, ער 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 איז א ס'איינער עכט ברעך עד שקר, וואס געשענט איז אז ער שקר אין שבת, דאס איז דאס איז די קשוט, ווייל שבת איז דאך די עדות פון אמת, די מידת האמת, און ער פארשוועכט עס, במילא אז ער זאגט פאלשע עדות מיינט צו זאגן אז ער זאגט ליגנט, איז אזוי ווי ער איז ער ער הרג'ט דעם שבת אויך. און מאן דמשקר בשבת, איינער וואס גלייבט נישט אין שבת, משקר באורייתא כולה, איז אזוי ווי ער לייקנט די גאנצע תורה. בגין גך הא בהא תליא, so דאס, לא תענה ברעך עד שקר איז תולה און אויך אין דעם זכר און זאל משלב וקדשו, because הא בהא תליא. און אונז האבן שוין אמאל גערעדט אז אמת איז די גמטריא במספר קטן, ניין. פארוואס? because no matter how many times גייסטו דאבלען און מער און מער, ניין אמת מער בלייבט אייביג ניין. שבת און אמת זענען connected מיט די מספר קטן, ווייל שבת איז אויך פיר plus דריי plus צוויי איז ניין. so שבת מיט אמת איז אמת און שבת איז די זעלבע זאך. זאגט די הלכה, רמב ם הלכות שבת פרק ו', נכרי שהביא חפציו בשבת. אויב א גוי געברענגט זיין אייגענע זאכן שבת פון רשות הרבים מכניס לבית ישראל, צו אריינגעטראגן א איד אין שטוב וואס דארט אין רשות היחיד מותר, מעג די איד לאזן זיך ביי זיך אין שטוב אפילו אמר לו הניחן בזווית זו הרי זה מותר, אפילו ער זאגט לייג עס אין די corner, און מזמין את הגוי בשבת און א איד מעג איינלאדן א גוי שבת זיך אין שטוב, ונותן לפניו מזון צו אכלן מעג אים געבן צו עסן שבת, ואם נטלן ויצא אינו זקוק לו, און אויב די גוי האט גענומען די עסנווארג און איז ארויסגעגאנגען און געטראגן, מעג מען אים לאזן ארויסטראגן, מען דארף אים נישט אפהאלטן, מפני שאין שביתתו עלינו, זיין רוען האט נישט מיט אונז, וכן נותנין מזונות לפני הכלב בחצר, מען מעג האבן א הונט פאר געבן עסן פאר א הונט, און די הונט, ואם נטלן ויצא, און די doggy הייבט זיך אויף און ער גייט ארויס, מעג מען אים לאזן איינס קוקן אויף. סעיף ב', מי שהיה בא בדרך, איינער וואס איז געגאנגען אויפן וועג פרייטאג פארנאכטס, וקדש עליו היום, ס'זעט אויס אז שבת קומט שוין אן, והיה עמו מעות און ער געהאט מיט זיך געלט, נותן כיסו לגוי ולהולכו לו, מעג ער געבן דאס בייטל פאר א גוי און ער זאל עס טראגן ווייטער, און א מוצאי שבת לקח ממנו, מוצאי שבת קען ער עס צוריק נעמען פון אים. ואף על פי שלא נתן לו שכר הזה, אפילו האט מען נישט באצאלט פאר דעם, ואף פי שנתן לו משחשיכה, מותר. מפני שאדם בהול על ממונו, ווייל א מענטש איז דערשראקן פון זיין געלט, ואי אפשר שישליכנו, ס'איז נישט מעגליך זאלסט געלט אוועקווארפן, ואם לא תתיר לדבר זה, אויב וועסטו נישט מתיר זיין דאס אז א גוי זאל עס מעגן טראגן, שאין איסורו אלא בדבר סוף, דאס איז נאר א דרבנן, יבא וועט צוקומען להביאו בידו וועט עס האלטן אין האנט, און וועט טראגן פיר איילן רשות הרבים, ואויב וועט עובר זיין על מלאכה של תורה, אויף א מלאכה וואס די תורה געזאגט איז אסור, כמו מעט ומאמינים בכיסו, אויב ער טראגט זיין אייגענע בייטל געלט אבל מציאה, אויב ער געטראפן געלט פרייטאג פארנאכט אדער שבת לא יתן לגוי, קען ער עס נישט געבן פאר א גוי צו טראגן, אלא מוליכו בפחות בפחות פחות מארבע אמות, ער קען עס טראגן ווייניגער ווי פיר איילן, שטעלט זיך אויף ווייניגער ווי פיר איילן, שטעלט זיך אויף, שטעלט זיך אויף, און ווייניגער ווי איילן שטעלט זיך אויף. מ'איז געווען שער קדושה חלק ב' שער ה'. רמיה, אפנארן, יש בו בית רעות גדולות. ס'איז דא צוויי main שלעכטע זאכן אין דעם. הא', שהיא כענין השקר והחניפה. ס'איז אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט, די פאלשקייט און חנפ'ענען, האט אים אויסגעפאפט. הבית, כי כענין הגניבה והאונאה. ס'איז אזוי ווי ער גע'גנב'עט און אפגענארט. מזלזל בשם יתברך און מזלזל אין אייבערשטן שנראה, חס ושלום, כי אין הקדוש ברוך הוא מכיר מרמסו, ער מיינט אזוי ווי אה, דער אייבערשטער זעט נישט, וכתיב עס שטייט דאך אין פסוק, ולא תונו איש את עמיתו ויראת מאלקיך. וכתיב עס שטייט לא תעשו עול, ס'איז נישט טון קיין עוולה, אני ה' אלקיכם, איך בין דער אייבערשטער איך זעט אלעס. תחילת דין של אדם אחר הפטירה, די ערשטע זאך וואס מען טוט נאך א מענטש נאכן שטארבן וואס מען פרעגט מען אים איז וואס? נשאת ונתת באמונה, והיא מן ארבע כיתות שאינו מקבל זאת, איינער האט מיך אמאל געזאגט אז עס שטייט מען פרעגט נשאת ונתת באמונה, און נאכדעם דא איינער וואס זאגט אז מען פרעגט קבעת עתים בתורה. זאגט ער יעצט ווען ס'איז דא די חק שיעור און מ'קען ארבעטן און אויסהערן ביידע, קען מען זאגן אויף ביידע יא, און ווייל ס'איז דא א מחלוקה וואס פרעגט מען פארדעם דאס צו דאס, יעצט פארשטייט מען אז ס'נישט קיין חילוק, ביידע זענען די זעלבע זאך. האסט געארבעט ערליך, האסט געלערנט חק, האסטו געטון ביידע, וואס? אזוי ווי די לוחות, זה לקבל זה. און און איינער האט מיך געזאגט היינט אויכעט, זאג נישט מיין נאמען, אבער דאס וואס דו זאגסט אז מ'זאגט נאך פאר צדיקים אז חק איז א ראשון למזון און ס'העלפט פאר פרנסה, כ'קען מעיד זיין די לעצטע זעקס חדשים לערן איך חק מיט דיר, און די ביזנעס איז געגאנגען booming. כ'בין אזוי tempted צו זאגן די נאמען, אבער איך וויל נישט ס'זאל זיין אליין פון שנארערס אינדרויסן, I guess נאכנישט אזוי booming. but איך ווינטש מיר עס זאל יא זיין אזוי booming אז איך זאל אויסזאגן דא די נאמען, און איך זאל זאגן פאר אלע מענטשן וואס דארפן געלט זאלן גיין צו אים און ער האט נישט קיין שום פראבלעם, ער זאל געבן 150 מיליאן דאלער אוועק פאר צדקה און מען זאל נאך אלץ זאגן פאר אים קארגער דער. תחילת דין של אדם אחר הפטירה נתת ונתת באמונה והיא מן ארבע כיתות שאינו מקבל את פני השכינה שנאמר וואס שטייט לא ישב בקרב ביתי עושה רמיה ולרחוב ירושלים אלא אשר פסקו ממנו בעלי אמונה כמו שנזכר לעיל במצוות השקר, כתיב השם מי יגור באהלך, גאט, ווער קען וואוינען דיין געצעלט ודובר אמת בלבבו, און ווייסט ווער? דער וואס רעדט אמת אין זיין הארץ, אבן שטיין זל, איש אמינות', א מענטש וואס האט באגלייט, רב ברכות, ער האט אסאך ברכות, זה הנושא והנושא באמינות מיינט ער געהאנדלט ערליך, שנכסים מתרבים זיין פארמעגן מערט זיך הקדוש ברוך הוא מזמין לפרנסתו, דער אייבערשטער האט שוין אנגעגרייט זיין פרנסה ולא עוד, אלא שנקרא צדיק, שנאמר וצדיק באמונתו יחיה. צדיק לעבט דורך זיין אמונה וואס ער פירט זיך אויף מיט ערליכקייט, ווארום ס'זענען זיי תרי"ג מצוות הן וכו', ובא חבקוק והעמידן על אחת, ס'איז דאך דא 613 מצוות, און חבקוק האט געמאכט פון דעם איין מצוה, שנאמר וואס שטייט אין פסוק, וצדיק באמונתו יחיה. זאל מען אלע האבן א גוטע לעכטיגע שבת ברוך השם לעולם לעולם אמן ואמן.